برجع ارحب تاني بكل الضيوف اللي شرفونا وبالاساتذه الدكاتره واعضاء هيئه التدريس الموجودين والطلبه اللي كانوا على الويتنج يعني مصرين ان هم يدخلوا يحضروا. هعرفكم النهارده بباشمهندس محمد رضوان كو فاوندر كايرو ديزاينرز. كايرو ديزاينرز هو اول ماراثون تطبيقي في مصر. تاني هي اكسبيرينس رائعه. هسيب محمد رضوان بقى يقول لكم عليها. هو انترناشونال اوورد ويننج اركتكت و اي اوورد وينر ودي ان اي وينر. دي طبعا جوائز عظيمه خطيره. كون ان احنا عندنا اصلا حد في مصر خد الجوائز دي يعني احنا نتشرف جدا بان في حد فعلا في مصر عمل الحاجات دي. هو ما شاء الله باشمهندس محمد رضوان من الشخصيات الجميله العظيمه اللي بجد احنا متشرفين النهارده ان هو موجود معانا. انا هستاذنك يا باشمهندس محمد رضوان تبدا النهارده بالبرزنتيشن. سوري على التأخير اللي حصل. welcome all distinguished guests. وشكرا يا حبيبي على التقديم ده. أنا محمد رضوان. أنا بقالي 6 سنين ديزاينر. النهارده جاي أكلمكم على creative design thinking. I hope that you enjoy المحاضرة. creative design thinking usually أي محاضرة عن design thinking بتبتدي بالدايجرام. حد سمع عن creative design thinking قبل كده يا جماعة؟ في حد دخل كايرو ديزاين قبل كده؟ ده سؤال من حاجة. في ناس كتير عندنا كتير. في ناس دخلوا معاك راوند 1 وفي ناس دخلت معاك راوند 2 بس ما دخلت ايه مركز رابع راوند 1 كده. طيب حد سمع عن creative design thinking يا جماعة؟ أو design thinking حد سمع عن الترم ده كده؟ تمام؟ يعني you should look it up. design thinking basically هو طريقة تفكير الديزاينرز دلوقتي بقت كوديفاي وبقت بتدرس في الأكاديميا وبتدرس للبزنس اونرز ازاي يقدروا يسالفج طريقة تفكير الديزاينر عشان يبروديوس كريتيف سولوشنز فور ذير بزنس. اوكي؟ فطبعا يعني هي خارجة من التصميم بس للأسف مش مصممين كتير قوي بيسمعوا عنها. I would suggest that you look it up. النهارده I will go through it معاكم very quickly. احنا لما الناس بتخش معانا في كايرو ديزاين ماراثون نديهم كراش كورس في الديزاين ثينكينج عشان يقدروا يشتغلوا في الديزاين ماراثون. لان بيبقى في بروفيشنالز شغالين في السوق 10 او 15 سنه ما يعرفوش يعني ايه ديزاين ثينكينج. بس يوجوالي اي محاضره ديزاين ثينكينج بتبتدي بالدايجرام دوت. شباب هو دايجرام معقد شويه وفي نفس الوقت المحاضره بتبقى very boring. what I'm going to do is we're going to get out of this diagram and we're going to start by an apple. Okay? 1667 الابل فل على نيوتن. نيوتن كان he's studying science بس هو اصلا ناس كتير ما تعرفش ان هو he's a farmer او هو من عيله farmers. فكان بالنسبه له او بالنسبه للمجتمع اللي هو فيه طبيعي عادي جدا ان الابل falls from the tree. بس he saw the apple falling from the tree شافها بطريقه ثانيه اللي بعد كده هو خلته يقدر يطلع نيوتن laws of physics and thermodynamics. ليه؟ لان هو طريقه التفكير دي اسمها divergent thinking اللي هي the basis of design thinking. divergent thinking is ان انت تبص على الحاجه and you ask yourself why is it functioning this way؟ ازاي ليه بتشتغل بالطريقه دي؟ مش تتقبلها زي ما هي. اوكي؟ فالابل ديت لما وقعت على نيوتن في 1667 it led to a science revolution. This is an apple today زي ما بتشتري في السوبر ماركت. اوكي؟ The function of these stickers اللي على الابل is عشان وانا بشتري في السوبر ماركت اعرف على طول هي منين، هي اورجانيك ولا لا. لما اخدها اوصل بيها للتشيك اوت
عارف اعمل تشيك اوت بسرعه من الباركود. ففي ديزاينر فكر ان هو لازم ابل يبقى عليها الكلام ده عشان اسهل عمليه الشراء. بس الديزاينر ده لما فكر بالطريقه دي ما فكرش في اليوزر لما يروح البيت هيعمل ايه في الستيكرز دي عشان يشيلها. فبقت اليوزر اكسبيرينس بدل ما كنت بروح البيت باخد الابل واغسلها واكلها على طول، بقى في عندي دقيقه لاج او ممكن اكتر من كده لو انا مش عارف اشيل الستيكر او الستيكر ممسوك شويه. فهنا هو بقت اليوزر اكسبيرينس اوحش. فالله الديزاين ده خلى البرودكت سيلينج اسرع، فالفانكشن بتاعته ان هو اتحققت، بس اليوزر اكسبيرينس بقت اوحش. السؤال كانت بتقول احنا حاجات كتير حوالينا ديزاين. اكشلي هو unless يعني انت مرتبط شويه بالنيتشر 99% of the life around you is design. especially في الurban cities طبعا. اوكي. من اول ما بتصحى لغايه ما بتنام كل حاجه ديزاين and it's either good design or bad design. And good design does not mean beautiful design, and we're going to go into this. Design thinking is about a human-centric approach. يعني ايه؟ يعني افكر في اليوزر، افكر في الهيومن، افكر في their needs and their function, and this is where the originating point بتاعت الديزاين بتبتدي. This is what we preach في كايرو ديزاين. ان شاء الله انتوا معانا في الراوندز كده. It composes من 3 مراحل. اول حاجه immersion, ideation and implementation. كل مرحله من دول بتتقسم الى الايديشن. يعني ايه؟ يعني immersion بيبقى مرحلتين، ideation هي مرحله واحده، implementation بيبقوا مرحلتين اللي هم empathize, define, ideate, prototype, test. لو نلاحظ ان هو الايديا بتمثل خمس البروسيس. although احنا دايما بنقعد نفكر لازم تبقى كريتيف، هي خمس البروسيس. بس البروسيس كلها مهمه. يعني اول 2 phases اللي هم emphasizing and defining دول اللي هم I engage with the user عشان اطلع a design that answers their need. اوكي؟ empathizing يعني ان انا اتعاطف، او مش عارف الترجمه العربيه بتاعتها قوي، ان هو sympathize يعني تعاطف، بس empathize ان انا mainly ان انا put myself in the shoes of the user. اشوف الدنيا من عينيه واحس بمشاكله بحيث ان انا اقدر انسر المشاكل دي في الديزاين بتاعي. defining is ان انا ابتدي اطلع problem statement او design statement. problem statement دي بتحدد ايه المشكله اللي الديزاين بتاعي هيحلها. ما اليوزر ممكن يكون عنده 20 مشكله بس الديزاين بتاعي هيحل مشكلتين 2 بس، دول اللي انا هفوكس عنهم. ف this is the definition part. بعد كده ideation phase which is very important بس again it's not the full process. وبعدين التو phases اللي هم اللي بيحولوا الديزاين ده لرياليتي، ودول اهم حاجه في البروسيس. ان انا لو انا عندي 100 good ideas بس none of them are realities يبقى I not contribute anything to the society. اوكي؟ فبروتوتايبنج از ان انا باخد الايديا دي وابتدي اعمل لها بروتوتايب وركينج موديل اتاكد بروف اوف كونسبت هي شغاله، وبعد كده هو ابتدي تست ازاي اليوزر هيتقبلها. انا في النص بعمل اسامبشنز، واخطر حاجه هي الاسامبشنز. اي اسيوم طبعا يعني هو الاسامبشن بيبقى بيزد على نولج and empathy and definition and بس في النص you have as a designer you have to assume حاجات معينه. اوكي؟ I have to test الاسامبشن بتاعتي صح ولا لا؟ البرودكت ده بيانسر needs of the user ولا لا؟ اوكي؟ ف these 5 stages are the 5 stages of design and of design thinking. Less but better. اكيد في ناس سمعت على كلمه less is more. حد سمع less is more؟ please don't drop. اوكي؟ دي بنحب نقولها احنا قوي as designers دايما. less is more. very minimum. less is more. اوكي؟ Yes, exactly. However, the dogma is less but better. يعني ايه less but better؟ يعني less design, less strip it down to the basic, but make it better than الiterations اللي قبلها أو البرودكتس التانية موجودة في السوق. Okay؟ ف as less design as possible to make the product that you're designing a better product. This is the Apple iPod designed by Jonathan Ive في 2001. وقت ما it was revealed, it was a revolutionary product.
ليه ريفولوشنري برودكت؟ عشان قبلها الام بي 3 بلايرز كانت كلانكي اوبجكت مليان بزراير وفي بلاي فورورد فوليوم. هنا عمل ايه؟ جوناثان ايفي خلى one big button in the middle and a screen, and this is how you navigate everything. Okay? وطبعا a very streamlined design. It's a beautiful design. The design that one, it was so revolutionary and هو it made Apple or it contributed to making Apple. مفيش one element that made Apple what we see today, but it was one of the contributing elements of doing Apple, making Apple what we see today. ولغايه دلوقتي الفيديو بتاع الانفيلينج بتاع الايبود دون لما ستيف جوبز طلع على المسرح والناس with the amazement and the spirit and the energy موجود on YouTube. Go watch it. هتشوفوا how this was revealed as a revolutionary product. However, the predecessor بتاعه is the T30 pocket radio transistor by Dieter Rams في 1958 or 56. Okay? Same interface, only the button is for controlling the frequencies بتاعت الراديو والvolume وإلى آخره. He borrowed from this and made it and took it and made it the iPod, and no one accused him, by the way, of he stole the design. Okay, and it's a totally repurposing for different. It's a working design. He repurposed it for a different purpose. Okay, but he was again building. He's not reinventing it. He just knew his history, and الناس اللي كانت شايفه الايبود وقتها مش كل الناس عارفه ان هو ده مبني على ده. Okay. Dieter Rams is one of the most influential product designers. You should read about him. في فيلم كان من معروضين في فيلم ديزاينر في الاديشن اللي فاتت كان عن ديتر رامز. If you have the time to check it out أو actually opportunity لسه طبعا مش موجود online, please. فديتر رامز هو قال less but better. Okay? You design less to make a better product. طبعا ده مختلف شويه عن الضغطه بتاعت سعر المصري اللي بيحب اوكي التليفون. اوكي حد شاف التليفون ده قبل كده؟ ها؟ لا؟ بيفكركم بحاجه؟ بالعكس كل واحد عنده نفس التليفون دون في الدايل باد بتاع التليفون بتاعه. التاتش سكرين. اوكي؟ ليه؟ لان هو is the most basic format. فالانترفيس ديزاينرز اخذوا الانترفيس ده وخلوه هو التاتش باد. فايتس the most streamlined design. اوكي؟ very straightforward. it doesn't need ان انت النهارده لما الطفل بيمسك الموبايل دي حاجه we as designers should learn from. اوكي؟ لان UX designers وصلوا تطبيق ديزاين ثينكينج ان هم واليوزر اكسبيرينس ان هم خلاص خلوا التجربه فيري سيمليس. اوكي؟ فالنهارده لما الطفل لو حد شاف طفل صغير ماسك تليفون بيلاقي ان هو he can navigate the phone. Why is that? It's not because he's genius, but because it's streamlined على الhuman centric experience. So it's easy to navigate. We should, as designers, should have products that are equally easy to navigate. There are three types of designers categorized في العالم: conforming designer, reforming designer, contesting designer. The conforming designer is a designer who sees what's happening in the market and he conforms to it. وبيحاول يبقى له edge ان هو ايه يعني الناس شغاله ماربل ونحاس انا هزود شويه في النحاس. اوكي؟ او هضيف حاجه او اوكي؟ This is the conforming designer. Do not be this designer. بعد كده في ريفورمينج ديزاينر. الريفورمينج ديزاينر بيشوف ايه البرودكت الموجود او الديزاين الموجود ويحاول يريفورم ات يميك ات ا بيتر برودكت. اوكي؟ and you should be this designer. اخر حاجه contesting designer is the designer who ends the status quo. ملوش دعوه بالموجود. He totally revolutionizes the process. Okay? We should all aspire to be that, but this is very hard. They come once in a decade. We should all aspire to doing at least one contesting design of rethinking totally how a product works and redesigning it to be a totally revolutionary product. Understanding design syntax بيساعدنا في كده. يعني ايه design syntax؟ design is زي جملة. اوكي؟
وكل جمله ليها مفردات. فلما ابتدي افهم مفردات الجمله لو ابتديت اغير في المفردات دي ممكن اغير الجمله نفسها. فور اكزامبل a beanbag is a design sentence of one sentence. هي جمله واحده، هي كلمه واحده. الستول is two sentences. بقى في base وبقى في السيت area. A chair is depending طبعا on the structure بتاعت الشير 3 or 4 sentences. Okay? An armchair وصلنا لأربعة أو 5 sentences. Okay? لما ابتدي أفهم ابتدي أفهم إن أنا أقدر لو شلت one part of this sentence أطلع جملة تانية خالص. ده برودكت عملت له ديزاين للجونة فيلم فيستيفال. الجونة فيلم فيستيفال السنة اللي فاتت كانوا عاملين انشيتيف للابسايكلينج وذي انفايتد 10 ديزاينرز ان هم يجوا يخشوا المخازن بتاعة السينما ويشوفوا الويست اللي طالع من صناعة السينما ويشوفوا يطلعوا بيه. فأول حاجة أنا دخلتها كان معايا 9 other designers who did brilliant work. اوكي؟ أنا أول ما دخلت بصيت لقيت مخازن كبيرة بيحصل فيها ستورنج للبرودكشن سيتس. البرودكشن سيتس بتاعت الأفلام من أول الثلاثينات من ساعة ما ابتدى عندنا سينما ودولة من أقدم الدول اللي فيها سينما. اوكي؟ ولما بيخلص البرودكشن سيت بيتفك أو يتكسر حسب ويتجي يتحط في مخازن. ويوجولي يعني 90% of the time ما بقاش استخدام في أي أفلام تانية. فإت ends up piling في المخازن دي. فبقى عندنا مخازن on end مليانة ديكورات أفلام عمرها ما استخدمت تاني. اوكي؟ beautiful work. فأنا أول ما دخلت أول حاجة شفتها 5 مخازن كلها أبواب محطوطة جنب بعض. استخدمت في الديكوريشن بتاع معرفش بقى احنا عملنا كام فيلم من اول ما ابتدينا. اوكي؟ فكان بالنسبه لي هنعمل ايه بالابواب دي يعني؟ والباب حاجه من الحاجات اللي هو انت صعب تتخيله كاي حاجه غير باب. اوكي؟ يعني اخرك يعني لو انت اجمل ديزاينر هتروح واخد باب قديم وتروح عامله تابلو تحطه على الحيطه. اوكي؟ فاي تراي تو ثينك انا عندي الافات الابواب اللي محتاجين نطلع منها كود. I try to think how can we repurpose the door? How can we think of another function of the door? And that's when I came up with this product which basically شفت الباب ممكن اعمل بيه ايه لو انا حطيته horizontally، طب ممكن اعمل ايه لو حطيته horizontally بس على سيفه. Okay, and I did this bench that to a certain extent looks like what parametric design would look like out of doors. And the inspiration was that doors are محطوطة horizontally and they're trying to have a new function, they're trying to rise up. It was called the Phoenix bench اللي هو ايه تحول transition ما بين horizontal and vertical. Then it was exhibited في الجونة فيلم فيستيفال. Again, it's attempting to re-understand the door and think of a new function B and see it in a different light. طبعا هو الريزولوشن وحشة شوية بس دي list of قلنا كل رو في حوالي 16 او 20 كلمه وعندنا 4 روز اللي هو 80 كلمه. 80 كلمه كل كلمه فيها برودكت وبعدين فيها البرودكت دون الناس بتستخدمه ازاي بطريقه غير اللي هو معمول بيها. يعني فور اكزامبل كوبايه الورق اللي الناس اللي عندهم دون سموكينج بس بيبل هو سموك ياخدوا كوبايه ورق ويحطوا فيها شويه ميه ويحولها لاشتري. اوكي؟ بالونز وبعدين الاطفال خدوها وبقوا يعملوا بيها ووتر بالونز عشان يحاربوا بعض. اوكي؟ وهكذا. في بقى هنا هو 80 products that have these type of functions. في من الفانكشنز الديزاين ما كانش شايفها في الاول. هو عامل البرودكت دون بفانكشن معينه الناس استخدمته بفانكشن ثانيه او they added functions. If I understand how people use the product لان مش not necessarily الناس بتستخدمه بالطريقه اللي انا شايفها عاملها لها ديزاين. But if I understand how they use the product I can then make my product better. Okay? I add a small function. كان في سنة من السنين نايك عملت جزمة فيها من تحت فتاحة بتاعت كانز بتاعت ازايز. اوكي؟ فإت سيل لايك كريزي among students عشان هناك بره بيحتاجوا الفتاحة دي في حاجة اسمها سبرينج بريك مش عندكم تحتاجوها فيها. اوكي؟ فبقت الجزمة دي بتبيع بجنون. اوكي؟ with a simple addition. Introducing a new function
can be an edge, and if I start seeing people how they're using products, I can add this function. But for example, someone saw children playing with water balloons and created this product. Okay? اللي هو عبارة عن إيه؟ حاجة بتركب على الحنفية أو على الخرطوم وفيها شفاطات متوصل فيها 20 بالونه، فبدل ما الطفل بقى بيملى بالونه بقى بيملى 20 بالونه، فهي هاز انف امو ان هو يقدر يكسب بقيه الاطفال التانيين، فايتس ا بيتر برودكت، فالبرودكت سولد لايك فاير. فذيس از فيري سمبل برودكت. مش زي ما بتعملوه دايما. هنا هو this is the importance of fighting habituation. Habituation is ان احنا بعد فتره بنعتاد على العالم. يعني ايه؟ يعني بشوف العالم الحاجات اللي هو صح او غلط فيه وبعتاد عليها. والحاجات الصح بتبتدي بالنسبه لي تبقى I take it for granted، والحاجات الغلط خلاص اتعودت عليها. اوكي؟ عندنا احنا كلنا الكلام ده. مثلا صوت الحنفيه بينقط. اول يوم مش عارف انام. تاني يوم خلاص. تالت يوم بقى جزء من حياتي. اوكي؟ دي small inconveniences اللي موجوده في حياتنا كلنا، وبعد فتره تبتدي الاول تبقى مشكله كبيره، اوكي؟ وبعد كده بنعتادها. انا مثلا فور اكزامبل كان في جروب اوف جيرمان بروفيسورز كانوا بيزورونا في مدرسه الاي يو سي في 2013، فكانوا بيزورونا في الاي يو سي واحنا خدناهم زياره عندنا من جنب حي الزبالين، هم كانوا بيعملوا ريسيرش على حاجه ليها دعوه بيها، فالريحه كانت بالنسبه لهم قاتله. بس الناس اللي عايشين في المكان متعودين على الحاجه دي. ده اسمه the worst case of habituation. You should always as a designer fight habituation. اوكي؟ دايما ما تتعودش على الحاجه الغلط اللي موجوده في العالم، عشان as long as you're aware of it you will be able to produce a solution that answers. ده ديزاين كنت عملته في المسابقه بتاعت انلاي هنا في مصر لوكال، وكان عباره عن الانلاي اللي هو التطعيم بالسطح. اوكي؟ فالمسابقه كانت بيورلي ديكوريشنال. had product وابتدي طعمه بالسطح. I came up with a pattern inspired by ancient Egyptian سميتها lotus tray. اوكي؟ بس at the end of the day مش دي قوي، مش ده this is not by design. ف I tried to add a function to the tray. اوكي؟ فابتديت افكر هو نستخدم الصينيه ازاي؟ انا بستخدم الصينيه ازاي؟ انا usually لما باجي اكل بستخدم الصينيه وبجيب معاها ستاند عشان احط عليه الموبايل او اللابتوب الايباد عشان اتفرج على حاجه وانا باكل. اوكي؟ فواي ودايما يوجوالي بعد فتره الستاند ده يا اما بيتكسر يا اما بيضيع يا اما بيجرى حاجه، يوجوالي بيتكسر. I thought why not make this embedded في التري؟ يبقى التري فيها حته بتفتح احط فيها الايباد ويبقى فيها اخرام عشان اعرف اشحنه والى اخره. اوكي؟ وتبقى it's answering this type of function او need اللي انا محتاجها. وفي نفس الوقت لو حد مش محتاج الفانكشن ده يقدر يقفل ويستخدم الجزء اللي تحت دون as a storage لحاجه او يحط فيه napkins او whatever. This was my idea. Okay, for adding a new function, it's always a new code. Again, this is the process of empathizing, defining, ideating, prototyping, and testing. And the next part is some tips along the way. Our tip is stay childish and stay curious. Again, children do not habituate. Do not get used to the wrong thing. بالعكس, they always ask the right questions. Okay? لما تقعد تتكلم مع طفل عنده 3 أو 4 أو 5 سنين، أنا عندي 8 سنين، and I get the best questions out of him. لأن he's always curious. دايما بيسأل هي ليه كده؟ وليه معمولة كده؟ طب ليه ما نعملهاش كده؟ Okay? These questions are part of the designer's work. إن إحنا طب هي فعلا ليه معمولة كده؟ طب هل ممكن أخليها بطريقة؟ Always find this and stay curious and stay childish. Ask as many questions as possible to generate as many answers as possible. As long as you're asking questions, هتعرف more insights, هتطلع a better solution. Zoom in. Zoom in يعني ان انت تخش اقصى حاجه على اليوزر. تحط
تحط نفسك مكانه وتعيش حياته بمشاكله كلها، تعرف كل الديتيلز about this particular user and this goes برضه في كايو ساينس. لما نيجي نديهم بروبلم ستيتمنت ونقول تخيلوا مين اليوزر بتاعك، اوكي؟ مين اللي محتاج البرودكت دوت؟ ايه مشاكله؟ ازاي هحل مشاكله دي؟ This is zooming in، اوكي؟ وبعد كده zoom out. You have to do this. You can't stay zoomed in عشان if you stay zoomed in you'll get distracted by all the details. Okay? And at a certain point بعد ما بتشوف الصورة كلها you have to zoom out and start thinking أنهي مشاكل اللي أنا هحلها. يعني ما هو اليوزر عنده 20 مشكلة، أنا ما أقدرش أحل 20 مشكلة بالديزاين. بس أقدر أركز على 1 or 2 or 3 key problems وأوفر solution that makes life better في الحتة دي. Okay? But this is zooming out. Generate as many ideas as possible. طلع أكبر عدد من ال ideas and there's no idea is an absurd idea أو no idea is a bad idea. يعني إيه؟ يعني أول حاجة مفيش فكرة وحشة، no idea is bad. And at the same time no idea عدم وجود فكرة هو ده اللي وحش. أوكي؟ فدايما إحنا في كايو ديزاين ماراثون بنقول إحنا بيبقى معانا usually الورك شوب بيبقى فيها من 5 ل 8 كلهم ما بيعرفوش بعض. ففي اول يوم الناس دي اول مره نازله تتعرف على بعض فناتشلي ممكن we don't know the attitude of the people. Okay? And we cannot control it لان احنا ما بنبقاش يعني بيبقى معاهم design facilitator بس they don't have a power. The design facilitator does not have a power over how people attitudes are. And imagine by the way يعني even in the professional life there is bullying. Okay? فممكن حد يقول idea and someone starts ridiculing this idea. Okay? ده اوحش حاجه ممكن تحصل في ورك شوب او في ideation process لان the most silly and absurd idea ممكن تبقى the basis for the most groundbreaking product design. Okay? But this is why we always say no idea is a bad idea and do not ridicule اي من ideas في الورك شوب and بالعكس you have to open a discussion about each single idea of it. This is a really silly idea. Okay? دي برودكت بتاع الحاب. اوكي؟ والتيم بتاعها تيم نمبر 5 الكايو ساينس 1 كان الثيم از كوفيد. هو ده كان ابتدى الموضوع كله كوفيد. ف they came up with the idea of a virus shred box. لو النهارده انا جيت I'm pitching someone an idea بقول انا هعمل virus shred box probably they're going to think it's a silly idea. يعني ايه virus shred box؟ shred box ده بيبقى للبرنترز والورق. Okay? And you cannot shred a virus, it's so small you cannot shred it. But this was a groundbreaking idea. It took number 1, it was basically not shredding the virus. كان هيستخدموا UV light عشان يقتلوا الفيروس في الحاجات اللي هي بيتم التعامل بيها في المحلات وفي البيزنس. Okay? And they ended up winning round 1. لو كان حد في الورك شوب دي لما حد proposed the idea دي قالوا this is a really stupid idea or this is a silly idea can probably make a push in first prize. But this is why we're saying no idea is a bad idea. This is an exhibition by Martino Gamber في ميلان في 2009. Okay? And it was basically called 100 chairs in 100 days. And the idea is إن هو كل يوم he comes up with a chair. هو قرر لو انا عمل نفس الشغله انا كل يوم هعمل كرسي no matter how absurd it is. مش مهم معمول من ايه، انا وانا ماشي هشوف حاجه رجل مكسوره في الشارع هاخدها اركبها على طاير واحط لهم ظهر ويبقى كده ده كرسي اهو بتاع النهارده. بكره هعمل كرسي جديد. اوكي؟ He resulted in doing 100 chairs. Some of them are really absurd and some of them can be very good bases for good designs. Okay? And this ended up being an exhibition that went to Milan and started touring the world, and he made the designer famous. But this is always embrace the silliness and the childish part of your persona. Think of how it works, not how it looks. And go beyond looks. Go beyond conventions. Go beyond. مش مهم طبعا again aesthetics is part of the design and it's an important part of the design but it's not the design. وإلا نبقى artists.
It's about how it works. It's about how it benefits. It's about how it functions. It's about how it makes life easier. Okay? But think of this aspect عشان هو ده الكي of ان انت تعمل revolutionary product. ده الديزاين بتاع كيو ورك بودز اللي هو اكسبتي ديزاين اوورد ايه ده اللي بتاع كايرو ديزاين ده حاجات كتير قوي. الديزاين ده انا عملته في اول الكوفيد خالص. I pitched it to Dubai Ideathon and they liked the idea so I developed it and started اقدمه في مسابقات فكسب مسابقات فلما كسب مسابقات اتكتب عنه في CNN وEBC والى اخره. اوكي. المهم الديزاين ده was never realized. ليه؟ لان احنا عندنا في مصر manufacturing capabilities فيها limitations. ما عندناش materials دي ما عندناش technology. To produce it outside, to make a working prototype outside, it needs a lot of funding, which I was not willing to pay. Honestly, it was a lot of money. Okay, I tried to get funding and I tried to get partners to do it, and we did not reach a working agreement, but it was never realized. Although جات لي عليه orders، يعني جات لي عليه order بعد ما 12 عنه went viral، جات لي عليه orders من كذا دولة بره بس. I cannot make a working prototype. السنة اللي فاتت someone called me and they want to do the design as it is. Okay? دبي commuting services في المطارات وفي الهاي commuting area عاوزين بودز زينية تتحط ويبقى بيتعمل فيها tests. يعني فيها one person يخش يعمل tests وياخد test results في 5 minutes. Okay? But it's a different function. أنا بالنسبة لي I can go ahead and say okay خلاص انتوا عايزين design as it is take it as it is وبالنسبة لي it's a beautiful thing my design is going to be realized. Okay? But immediately I thought this is a different function. But that was perceived as a working environment. It cannot be used as the new function. But always reiterate, you can always make your design better. Even لو هو في السوق لو هو already عشان كده نشوف iPod 1, iPod 2, iPod 3, iPhone 1, iPhone 13. Why are they reiterating? They're making it better. It's not just about technology. Okay? But always reiterate, this is Q-Work Pod 2.0, more streamlined, more cost efficient, half the size. عشان يناسب a new function. Although they were happy with the first, طبعا دلوقتي they're much happier because they're doing 3 with the price of 1. Okay? But this is, you have always to reinvent. Good design makes life better, which is what we should all aspire to. Okay? And good design is not beautiful design. It doesn't have to be beautiful, it has to be good. Dieter Rams at good design is useful, innovative, honest, long-lasting, and conscious of its environment. Good design is aesthetic, understandable, unobtrusive, thorough, and as little design as possible. We should serve a greater purpose than just designing products. Dieter Rams, always remember this. He has a book called The 10 Principles of Good Design. Download it and read it. Okay, and follow Kyle Zanathan and join round 3. To join us in making the world a better place. Thank you. I can't answer for them. So they don't know my experience. أنا بشارك في مسابقات أنا اتخرجت 2005. Okay. Very long time ago. Okay. ومن 2005 أنا بشارك في competitions. Okay. And in each competition أنا دخلتها أنا اتعلمت حاجة. It goes without saying. Okay. اللي كسبت فيها واللي ما كسبتش فيها. Okay. Competitions put you out of the problem is أنت بتتخرج بتشتغل في الماركت أو حتى طبعا وأنت طالب بس يعني وفي beautiful actually competitions that are for students, young architects competition, young designers competition. والواحد وهو شغال سواء في الكليه او في الماركت بقى اكتر بيبتدي يبقى متعود على how things are in the market and you start answering on انت بتشتغل عشان تاكل عيش. You have to answer for the market at the end of the day. You can't continue making the world a better place without eating. Competitions put you in the mindset of this design thinking persona, this making,
and it opens البروسبكتس بتاعتك لايه اللي ممكن يحصل وايه اللي ممكن اعمله وايه اللي بيحصل بره. يعني انت ايفن لما بتكسبش في المسابقه طبعا بروفايدد ان هي يعني مسابقه محترمه، اوكي؟ محترمه ليه؟ you can understand how we can talk about ايه الكرايتيريا جوري ديزاين في الى اخره، اوكي؟ بس ايفن لو انت ما كسبتش بتتعلم حاجه، بتشوف حاجه، بتفولو حاجه، سبيشالي بقى كمان لو كان كولابوريشن. انت مثلا احنا وي ميك اب اور اون تيم، ده وان ريزن في كاير زاينس ان احنا وي دونت الاو فور تيمز ان هي تخش مع بعض عشان عاوزين دايما نعمل سينرجيز مختلفه ونحط الناس فجاه في حته الكولابوريتيف ورك، اوكي؟ بس ايفن انت لو داخل مع تيم انت مكونه يو ستارت وركينج ان المالكس افكت، البريشر افكت، السينرجيز المختلفه. ده ما بيحصلش في نورمال داي تو داي 9 to 5 وركينج. فده اول اسبكت. تاني اسبكت طبعا اكسبوجر، طبعا لو في جائزه ماديه all of these helps. بس at the end of the day it's about learning. انا بالنسبه لي it's about learning. انا easily شاركت مثلا في لو قلنا من 2005 لغايه دلوقتي 17 سنه 17 مسابقه، ممكن اكون اكتر من 17 مسابقه انا اشتركت فيهم. كسبت في 3 4 I don't remember how many، اوكي؟ بس ده not stop me ان انا اخش. ومش كل مره انا النهارده كتير قوي مهندسين او مصممين بيوصلوا لحته معينه يقول لك لا خلاص انا مش هشارك في مسابقات، اوكي؟ في براكتس يقول لك لا I will not go into competitions. انا خلاص I'm too big for doing that. I never think this way. No matter how small it is, it's always Kyle Zanton was inspired by حاجه انا دخلتها في دبي اللي هو دبي ايديا. اول ما الكوفيد ابتدى ارت دبي ودبي ديزاين ديستريكت اعلنوا عن حاجه اسمها دبي ايديا. طبعا كنت كل الناس قاعده في البيت وما حدش بيعمل حاجه، اوكي؟ ف I joined الايديا طبعا virtually. وابتدينا وقتها نفكر مع بعض. They put teams together from all around the world and we started thinking about solutions for COVID-19. This is where I came out with keyword ball. ده أول حاجة which turned out to be a award-winning design. بس الأهم من كده إن أنا وأنا جوه الأيديا طبعا نفكر إحنا ليه ما نعملش حاجة زي ده بس أحسن عندنا في مصر؟ ليه ما نعملش ديزاين ماراثون؟ لأن الأيديا طبعا you end up with an idea. The design marathon you will end up with a design. And this is where I was inspired to make that. But you always learn something, okay? And this is what you get from this type of exposure. You will never get it out of a work environment. You will always get it from competition. So no, go. في محاضرة بدية تانية usually بتبقى اسمها real time design. بيبقى في التبس اللي في الأخرانية بتاعتها إن أنت don't study design. لأن أنت you're already studying it في الكلية. So don't go out to university and start reading about design. لا, go out to university, go to competitions, watch movies about design, watch movies in general, okay, and get inspired from them. Yes. Did I answer your question? فالنهارده الصبح يعني وانا بصحى الصبح وانا ليه بعمل كده بس at the end of the day we always have that. This is a constant في اي creative journey. And what I do is يعني for example I try to diversify. أنا بشتغل architect و interior designer بس I try a new aspect of design, product design. I go to a film competition and do a documentary movie. ده أول حاجة بيinform my core design practice. يبقى لي اتش عن architect عملت الحاجات دي. تاني حاجة بيجيب لي a new energy and فبيعمل زي بس other than this يعني لا it's a constant part of the journey lesson.